Adı Kader'di. Kadersizliği adında gizliydi. Tanıştığımızda henüz 16'sındaydı. Sapsarı saçları, masmavi gözleri vardı. Yanakları al al, dudakları kirazdı. Gül dalında açmamış goncaydı. Kirli bir el değmişti beyaz ufuklarına. El ki kırılası, yok olası, kahrolası, hain bir niyetin çirkin soytarısı. Simitlerimi satıyordum Kilyo sahilinde, kaderimin susam taneli simitlerini. Sabahtı, güvercinler serçeler yaylımdaydı. Bir gevrek demişti mavi gözlü kadın, bir gevrek simitçi demişti. Yorgun bakıyordu, sarı dalgın saçları sonsuz ufuklara yeni sahiller çiziyordu. Yanına oturmamı istedi, okul çıkışıymış. Kader dalgın ama yarınlara umutlu. Sarı mavi kaldırımlarda evine yürüyormuş. Çakal surat kaldırımdan kapmış kaderi. Çok ağlamış, yalvarmış, aman dilemiş. Sonra susmuş kader kadersizliğine polis abi. Kaderi tanıdığımda bir dilberdi. Gözleri masmavi, hayalleri kapkara. Ama kalbi halen tertemizdi. Tesadüfen kaderine mazhar olmuş, kirletildiği yılları duymuş, kahrolmuştu. Yeter isimli kadının 10 yıldır sermayesiymiş. İçeriye de bir hayli borcu varmış. Adım Kader, lakin kaderin neresindeyim bilmiyorum simitçi. Okul çıkışından beri canımın acımadığı bir anı hatırlamıyorum. 10 paraya satıldı kaderim bozuk para niyetine. 16'mda hayatım karartıldı. Gücüm yetmedi, durduramadım, kurtulamadım simitçi. Pembe kaldırımlarda takunya kafalı, hamam bakışlı, salyangoz duruşlu ve çakal suratlı bir keş. Sizi tahrik ettim. Siz hiç kendinize aykırı oldunuz mu? Ve siz durup dururken sarı sıcak mavi bir masumun kanına girdiniz mi polis abi? Bir ara İkimiz de sustuk. Birden kader, bazen at kendini diyorum şu serin sulara, Kilyos beni tutar mı diye boğuk bir sesle koyu maviye bakarak iç geçirdi. Ve o sakinliği yok edercesine bir ses: yürü lan kalk be. Kader ağlıyor, benim burnum kanıyordu. Simitlerim kaderin gözyaşlarıyla buluşuyordu. Kanayan burnuma değil de polis abi, kaderin yediği silliğe ağlıyordum ben. Yapma dedim bir surata, vurma, dur dedim, durmadı. Kaybol lan, gebertirim dedi. Ve elini beline götürüp silahını çekti. Kader 16'sında vurulmuştu. Bugün 26'ydı. Ve ben 16'sında bir çocuktum. 16'sında genç kızlık hayallerini, yarınlarını kaybetmiş bir kaderi dinliyordum. Ben kaderi 16'sında tanımıştım ama o 16 değildi. 26'da polis abi. O gün tası tarağı bocalanmıştım. Suratı it iskelesi, bakışları hayvan ötesi cani. Hırsımdan rüzgar parçalanıyor, sular yırtılıyordu. Dinmiyordu öfkem, ne kadar vurursam vurayım çirkin suratını. Uzatmayayım polis abi, dayanamadım bu cendereye. Cebimdeki falçatayı çıkartıp şah damarını kesince danalar gibi böğürmeye başladı iç surat. Hiç pişmanlık duymadım, hayata aykırı hissetmedim. Çünkü gözleri gidiyordu kaderin. Çünkü iç soyunun çırpınması, tiril tiril titremesi, oluk oluk kanın akması, bir ömrün en kahpe, en aşağılık duygularla kirletilmesini temizliyordu. Dahası kader gözlerini yumarken polis abi başı dikti. Yüzünde belirgin bir tebessüm vardı.
Neticede kaderin gözlerinden bir defa göz etmiştim. Ve kaderin gözyaşları Kilios'un poyrasına ve derin mavilerine karışmıştı bir kere. Benim kaderimde müebbet yazılsa ne yazar polis abi? Yaz polis abi. Bir hayata son verdim, suçluyum. Mutluyum, en azından bir kader yaşıyor. Ha polis abi, simit tablam size emanet. Çıkarsam bir gün kaderimin simitlerini yine satacağım. Issız ve tenha parklarda kaderimi arayacağım. Bir kader mahkumunun hayat penceresinden.